Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, wăt tơdah ai tiê phung mnuih mâo lu hdră mĭn, ƀiădah jih jang klei jing amâodah amâo jing dôk hlăm kngan Aê Diê drei Pô ti dlông hĭn sơăi. Alum kơ diih mđrăm mbĭt ksiêm mĭn Klei Aê Diê Blŭ hlăm Klei Bi Hriêng kdrêč 19, êlan 1 truh kơ êlan 9, kơ klei hriăm hruê anei mâo kŏ Hdră mĭn mơ̆ng mnuih, klei jing mơ̆ng Aê Diê, čiăng thâo knang leh anăn êbat hlăm klei Khua Yang atăt gai nanao. Hdră mĭn kbiă hriê mơ̆ng mnuih, ƀiădah klei lŏ wĭt lač kbiă hriê mơ̆ng Yêhôwa. Jih jang êlan mnuih jing doh kơ ală ñu pô, ƀiădah Yêhôwa ksiêm klei ai tiê čiăng. Jao bĕ bruă ih kơ Yêhôwa, leh anăn hdră ih čiăng ngă srăng jing. Yêhôwa ngă leh jih jang mnơ̆ng pioh kơ klei ñu čuăn, wăt mnuih ƀai pioh kơ hruê bi kmhal. Yêhôwa bi êmut kheh kơ phung mâo ai tiê mgao. Brei ih thâo sĭt diñu amâo srăng tlaih kơ klei bi kmhal ôh. Hŏng klei khăp leh anăn klei sĭt suôr arăng lăm klei wê, leh anăn hŏng klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa arăng đuĕ mơ̆ng klei soh. Tơdah klei hdĭp sa čô mnuih bi mơak kơ Yêhôwa, ñu brei wăt phung roh dôk êđăp ênang hŏng gơ̆. Jăk hĭn mâo ƀiă mnơ̆ng ƀơ̆ng đĭ hŏng klei kpă ênô, hŏng mâo lu mnơ̆ng ƀơ̆ng đĭ hŏng klei wê. Klei mĭn mnuih ruah êlan ñu čiăng ngă, ƀiădah Yêhôwa atăt gai knhuang ñu. Êlan kliăng klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng kdrêč 16 êlan 1: Hdră mĭn kbiă hriê mơ̆ng mnuih, ƀiădah klei lŏ wĭt lač kbiă hriê mơ̆ng Yêhôwa. Klei êmuh ksiêm mĭn: Mtao Salômôn mtô anak boh klei tŭ jing kbiă hriê mơ̆ng hlei pô? Si klei ñu mtô anak kơ hdră mĭn leh anăn kơ klei tŭ jing? Ya mta klei drei čiăng bi mlih hlăm klei hdĭp čiăng dưi mâo klei Aê Diê hơêč hmưi leh anăn tŭ jing? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, lu hlăm phung drei hmư̆ leh klei duê: Hdră mĭn mơ̆ng mnuih, klei jing mơ̆ng adiê. Anak mnuih mâo êtuh êbâo hdră mĭn mdê mdê hlăm klei hdĭp, ƀiădah diñu ăt thâo mơh klei tŭ jing tui si klei Aê Diê čuăn. Klei Aê Diê Blŭ hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ hruê anei brei drei thâo săng klă klei kiă kriê mơ̆ng Aê Diê. Tal sa, mtao Salômôn mtô anak ñu thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê kyua thâo săng jih jang klei tŭ jing hlăm klei hdĭp jing kyua Aê Diê brei. Ñu kčưm mŭt kdrêč 16 hŏng êlan: Hdră mĭn kbiă hriê mơ̆ng mnuih, ƀiădah klei lŏ wĭt lač kbiă hriê mơ̆ng Yêhôwa. Ñu čih klă hĭn hlăm Klei Bi Hriêng kdrêč 19 êlan 21: Ai tiê mnuih mâo lu hdră čiăng ngă, ƀiădah klei Yêhôwa čuăn srăng dưi. Aê Diê hrih mjing mnuih drei mâo kŏ dlô čiăng thâo tĭng yap mkra hdră bruă. Hdĭp mâo klei kñăm čiăng thâo mkra hdră bruă jing klei yuôm čiăng mâo leh anăn jing djŏ. Ƀiădah Khua Yang ăt čoh čuăn brei drei thâo huĭ mpŭ kơ Ñu, hdĭp luă gŭ tui hriăm klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê hŏng jih ai tiê, tui duah klei Khua Yang čiăng hlăm grăp mta hdră bruă, brei thâo snei mâo klei tŭ jing kyua mơ̆ng klei pap Aê Diê. Tal dua, brei anak jao jih hdră bruă anak kơ Khua Yang leh anăn myơr jih boh tŭ knhal tuč kơ Ñu. Mtao Salômôn mtô anak: Jao bĕ bruă ih kơ Yêhôwa, leh anăn hdră ih čiăng ngă srăng jing êlan 3. Tơdah hdră bruă drei ngă tui si klei čiăng doh jăk Khua Yang, Ñu srăng brei kơ drei klei tŭ jing. Jao jih bruă drei kơ Khua Yang jing bi êdah klei drei đăo knang kơ Khua Yang, leh anăn ăt čiăng lač kơ hdră bruă ngă hŏng klei kpă ênô, êbat hlăm êlan doh jăk Khua Yang. Kyuadah Klei hdĭp sa čô mnuih bi mơak kơ Yêhôwa, Ñu srăng brei klei pap êlan 7. Tal tlâo, Aê Diê srăng ktrâo mtô êlan kpă ênô čiăng dưi mâo klei tŭ jing. Hlăm êlan klei hdĭp, tăp năng kyua kƀah klei thâo mĭn, tăp năng kyua amâo mđing uêñ snăn anak êbat hlăm êlan soh wê. Ƀiădah tơdah anak thâo luă gŭ tui duah klei Khua Yang atăt gai, Ñu srăng atăt anak êbat djŏ êlan truh kơ klei tŭ jing. Klei mĭn mnuih ruah êlan ñu čiăng ngă, ƀiădah Yêhôwa atăt gai knhuah ñu êlan 9. Brei anak knang kơ Khua Yang, myơr jih jang hdră bruă klei hdĭp anak kơ Khua Yang, Ñu srăng ktrâo mtô anak êbat djŏ êlan. Akâo kơ Khua Yang đru drei thâo huĭ mpŭ kơ Khua Yang hŏng jih ai tiê, thâo myơr jih jang hdră bruă leh anăn klei tŭ jing drei kơ Khua Yang, leh anăn thâo mmuñ bi mni mpŭ mni kơ Ñu nanao. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă drei myơr hdră bruă kơ Khua Yang leh anăn thâo klă hdră bruă anăn jing kpă ênô leh anăn bi mơak kơ Khua Yang mơ̆? Ti mmông anei drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, bi mni kơ Khua Yang mñă kơ anak thâo klă klei tŭ jing anak kbiă hriê mơ̆ng Khua Yang. Akâo Khua Yang brei kâo thâo ksiêm wĭt hdră bruă, hdră mĭn kâo jing kpă ênô, bi mơak kơ Khua Yang amâodah ka. Akâo Khua Yang ktrâo mtô kâo êbat djŏ êlan kpă ênô Ih. Amen. Hdră mĭn kbiă hriê mơ̆ng mnuih tŭ amâodah mang Aê Diê pô mjing. Klei Ih Blŭ mñă amâo wơr, đăo kjăp gưt ngă klei Khua Yang čiăng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.